Kirikyo bachoria manage mbebe IBC na kero kinga da kweroberia asobo choria bonne bu Omwoyo iga ikomono kingi bia korekana nane biribi birengi tujo korekana go chesa matukare bosika bantu tukarite matuke 55 go chesa bochoria bonne bu Omwoyo bujo korekana chitariki kianda motinyo 5 mwaka bujirubire 22 oyi oro Omwoyo iga kero turujina siasa ne chagete no ekyombe kirikyo bachoria manage mbebe IBC ngira igorera bene chikampeni kolende ndrocha bantu mbairete kuya kare campaign kosekuko ikomugene witukira se studio na bera bene ritukuria uri tangani kwa marorire gosina bera be ndero ri tangani kwa marorire gosekwara marorire lakini chiko mwali baga manyakani gocha sole ile ndio kumanya ngotore na rase studio genda utobwati asense mayi mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News baga sense ya YouTube na boko tonyora Ndizi TV News soko nyawa chinga kito tweet @Ndizi TV News libo liao ni otori arentikirenza kiretaika wetera se namba ira se skin yao iko kotakora chinza tigangenda tomogani wita se studio nda kumanyi eraningo kwanza ndetuma gosuka gochibosio karibu sana engineer naboko manyi bano mwanju muri nabora naro ukurigirire aro litangani kabisa utarakumanya nabakora kumanya ndetuma gosuka gochibosio biamono nanda semambe asebali ya batamanyeti asamali tankoro kwa engineer Canada no Omwoyo asamatuka mange twabere naino osoga abira Ndizi TV nande no mumoko nande ko kwa lat nande ko gosomia gosogote ringa ngikegendreta se siasa na gusiye ito kwa chumura igombia manaso omora sa mugusiyo so tegarete na so toroche gaiga kwa ariganirimo akomanya mononga ngikegendreta siasa ito ya gusi na essence ito ya Kenya ya mono Besano manjuri kwa igureni gotore na Kenny karoto jukwanda Kennedy Omwoyo karoto jukwanda mangana mange igoro ya siasa kada ujugoto changa nuera ujugoto igorera ujugoto gotugoreria kikera boko nyora ntu na bora nyora ndire tutamaiti tori na ndori maite kontori maite akekera jira se studio gadore na Kennedy Omwoyo gotukwanda mangana siasa political tari kuri kende gyons kuri ndere ni goto changa nuera osoto gareli twara siasa ngakegenderete asense yito ya kanyego bona boko tomali boliao rioraga nikomanya koru ase studio turakwanrango amatuka tutugaritie 55 gucheso bochori obonene bwense ya Kenya oroje Ken ense ya Kenya ni ariganiti ne byombe biri bikwanda obochori obombi ariganiti ande asanene ekyombe bunaona kyombe kya IPC kena kerekerene gichikotenera se obochori naende ekana kiyo chigotoro kienga amaene obochori obo bwa kolwa senjira ya bene obochori obo amaene ngichikoreta mararamishi kiara kwarira sema tukamange kosase chinga kichya etre okonyana ngo obochori bwa koru after obochori rayo tichanza waswa abantu batyo mabwabo ebintu binge byaba abantu nase ekiara matuna hono mugusi umugusi okonyora ngaira yanjite kwirwanera konyora ngesa kamete gosinali Eldoret gosesa kamete gosenga asa aro lenga nanchigano ngotamira konyora ngatabwa tio morembe abantu babere displace kwa juna last time ekaroto akaroto worchori bantabange bagasiro buguma bantabange bagatama kurwisi bari because of fear ubwo bangango karaki ngo itubale ngana singi bochori botalinge we oboronge naende boli bubwatanga nekene nyarebo irire exekene igo nabo tokoranga nende IPC na bagoteba gocha karunto chakru na bona karokia moske moik bakikrare nariyo koronari mate na rirayo tsichansete igacha gocha igacha 2013 nalivo yase abantu ngabona displacement abantu lakini rende we hope nga this time obra imbuji gokorwa bwe kene ngo kyombeki ya IBC ngiari ganeti egente ke ma tegento ngiringa ki abantu abago sobisi nabagia it's not like keromate omontare in the office a sitting president or in the second term lakini abantu abansi tatsako ngabona sabantu babira abatokora bende kurugoro Raila na Ruto abantu abantu naribo nabona yani like negero kiyiba go sobsi enya igo tosakora ngalende abantu aba bono ndetabwa tinguru
ase obsingo ikaransi ro amanyire mtibikore bikora ikaransi reko ro kiri omayete reko kiri ngakiri so nakitwa ngarende IPC nabo yariganete nabo yarigani kore ngana na gatotebi na ndere nento na tuge ntinga kuna gatotebi na waji gukora ikiera unless anything comes ko sekende kebe kere meminje na ryo tengarende IPC te yariganete ko senebu atemeka bintu gete bire byao ikorende na watu gentenga chikurango kwa cyo marembe chito watenga ki fair credible election ignite target ebyo mbembere bibinde tutebe mangana security mangana judiciary na biro political analyst mbi ariganeti kyara go ikabikore kasiamo ne kyombe kyobacholiamo ne chimbebe ya IBC exactly unabona as a tutebe na for example like na internal security omaite internal security nero kiregento ero maite nebanga kinga unaona igabuna at least amatuka makeiga parliament nkobonwere kara yabo niru still omonto korokunga nere minister ya internal security era na ROFC 24/7 yani all the time is more na ba monte tengaki omalembe noro abantu ngaki omato nero bwate everything nero bwate kirigende gyonsi kiboga makyo maisha ya mwana ncho Kenya asa kabango chire kando mana sarekire yugo monto yeri na bare vigilant all the time we can handle ndabantu ba Kenya lakini chi ministry chinde umatito chire silent lakini monto oro chimuna oro kaine kapsa na ndo korange binte mbiebire no monto korokunga internal security oyo oromo wasiro ito Fred Matiang igoko cyakara na batega paro yako nande we kana ndaro ke bakonya ngaki amaine bunatware garia na ngotume kiaro mona Kenya on the bwens abo opposition abetaba once ni level moja that's what we expect yes ekina kito tugende kuru asomo omo waziri kwa kunga Matiang akoraba na inchi bunetakeire amangana judicial diende nero ni bangite ntoroche mu chief justice mata kama kawatana no ene bina petitions na hata bidino na bantu namba chiko comment no na ba achiroya igoro ye bina bira chiko swase kurwa sobocho yes kulingana no moswate kurukunga mata comment na ndebuna zire kworokia se bogambi bwaye you know one that what the president of the judiciary and the highest court omoswate una korrekana na ndi mna rekanire buna wono mai Thomas mo ngwana rekorukunga justice Maraga na tigerigas eligasi akwamanga ekene yani no nigaringe chief justice a president ya judiciary agatenere kene and we hope ngomoswati oyo na jikotenere kene eyo ntuge ko garaiga kwara mna wana PPI alisimama imara na kweli akayorokea Wakenya nga kweli egenteke no nyiki aretiru nkiri there is nowhere unless wajiko chaka fresh uneta kere according to the constitution lakini kumnyaka nga pra te konyalikana so akakana Wakenya akasimama kwa imara akanali vainga genteke nkeyo weka moja yake afresh omuntu uno yigo no toroche ngo moswati ulia asa kote na imara kama hivyo otukene wensi na wachiko basikura wekate ne Kenya atene imara akonya Wakenya mbaba zamanyi katawaswitika ikiara sakobanga wana na bakoba ikiara na wana omuntu okurukunga nere omokamba okurukunga gitu no the first judiciary the first character che karo dichigurtara ba karato tu acha gateka the new constitution among one of that getelikasi because orochina lya bantu baitanete na ntaji guchambwa mangana mangu akanali fainga ki abo baire group eyo kwara bintu bya bateribe bantu bagaitana bintu bikabe bibe and the same time maybe into bikaba Kenya it was not Kenya haiko inakalika kirase yani kirase bono ni gore no bwoba lakini rende gocha I think they are learning a kinki kwente kokoro na they are learning a kiva ama tabantu wenda ko very independent but they are controlled IPC in terms of ya mana ya election
na judiciary abantu aba babiri these two groups na chuma tona chigo delete ekiara uyu akilegea pandei mambe mekwamba oyo nerari gega mangana abira mabe so abantu aba notenga baten ni mara na hadi baten asekene kidio tenga ki nonya ata baadaye kweli motanga ki omonto na gambete bono kuma itorora robo mobwa Kenya kwanza ngoma chibore kora arame gwemurungani yake buna anane kerumura ibwense urukinyata ako esogete na gatabuna nagani raira ko chikomo koira libagari yaye ase uburai akaro kana mo support riko so moiro koboko maisomarole mobwa Kenya kwanza mbajuru ko babuna amangana transition abara chiko bataba buya tode oseno mobwa Kenya kwanza bwa well aina bere gento kende kere very tricky no nyerende ruto nonya ami nonya uru nonya ro support yo yari go support go soria jonga asimio la umoja anga teora kana tiara kanaiga na vale kwa kindani lakini rende era somo nyene yo koranga abantu ababere konya banzire kufurugana deputy yae nere usiano tiare ngengia iye karanga ki ochorroyo na monto ndwenzi current office especially ekwende office ya politics woikana tinga ki ingongo tigara office ye umonto ngotigana umonto ngaminete umonto ngote nachi ko kendo nachi ko konya bakenya and I think nera kaende extra mile koranga ingago tigara serikali igolende akaranga tigatigere mwako korokunganere wa Raila Odinga of course alitangaza wazi na hataki hili golende lakini ndapo ni kama alipita mpaka kidogo lakini renda ameshafanya na buna ba Kenya waligereti ngona wakorunganera akoraki nera igonga anything eza koba nke baboronge nabo Kenya kwanza watangaki kuna upendeleo kwa sababu president ilionyesha kwamba ngaki nyale ba koraki ago support igolende asa inawe korakaranga yani karokoli ndani kwa ndani nando ukoli ngaki omonto korokunga omana wana omonto korokunga Siasa ya internal security this is civil servant ekarali civil servant tabwene netioro ki yani kiwaziwazi nganje nondega lakini is the fear nelinga ki the opposition is akoira ose Kenya kwanza akoira omonto yakoringa anaenda ngajya chikobera life ya ngajya chikobera na be comfortable that's why orochi wana bata everything aki tu ana kapsa kinde na gaba toranga to ani to ro gambi kera baro jete fia ande baro jinga what will happen but rende ekarato koligari mono we just to expecting a chikurechi kibe asekeronge kibe asoboronge webimba wororo toranga ki ngoire kene kibono ekarato ende ko kwanira mangana ya tukwana kuchanganwa Ken our political analyst Kennedy Omwoyo twar abagwasiri abagoswa go campaign twarorenda ngo support bale teneni Raila Odinga ndrojo mugwasiri bubolemi Peter Munya ndrojo mugwasiri matiangina cha dino ekaro Raila kwani fail running mate ya shoe musheu ndrojo na kwana mpaka mugwasiri defense kingi minute kujia saba Kenya anene engaki tutirete matuko mujia saba jo ande mpata keire ko swase siasa abantaba asekene mpata keire bakalego batrinde wanyara kinga kikuna upendeleo pale fulani kiato kwa nekene ikegara ekarole civil servant to ikuara kitenene ngaki nyale bakoraki lakini nda sebu na bono anga baganya ki baganye baka parliament yakoreki ifunjwe kare yafunjirwe bono no bwato bosibole ko support whoever you want lakini still karole in the office na ndo rese government na ndo koro kiko mata na no yorege tabwati tabwati bo mane nga monto nare na jigo na ro monto wekironge kero monto gate ko kora ana go sanko ore go sakore ki so that yo yakore ki ai so ikere kwene na barumba bwate fienga basa ko bonga babwiru una bono Peter Munya una wate abadisa mawaziri bama etenga in case Kenya kwanza sakoira
their life will be nowhere. And it will be nowhere in terms of government activities. Yani in terms of serikali nkiekoba. Omati this is presidential. These cabinet secretaries. These are presidential appointees. Na ande kere kwa presidential appointees. Na chumonto gocha Omwoyo otawanjeti. Na kwa no nyekende. Which means nga the pasa magana sa asa kwa ngachire kando. Another 5 years they are in the call. Basumbuket abantu abangomaite babere ntekole paka kwa romonto sachinde obeire style nden kongo baka wakumuli nyare onna le koragari igo they have a fear no anu murai wese na mama tenga esa kogenda pandei omonto na wala skori very badly. Lakini bono Ruto turateba obuirwe chikura tabwate basis yuko chikwayu no na se kodi buna egente kana ngeochi nabokera ero no nullification ye chikura mate egente kere kabekia onya banta bata yani bate orokeri yani kiwasi mchana ingekuwa vizuri lakini ere yani bono no ere ekere chikore kwenda atapata that egente korokanga political favor. In other words, abantu watanga kikweli alionewa. Gose alifanyia upendeleo. Gose chikure chinjia ngi chindonge. Gose chikure chia maana monto because abantu abandi barenga serikali. Muna monto korukunga na RCS. Obwata machinery, mata monto ina serikali. Agent kuri watenga deep state and all that. Omonto nero mata kiregento. No mosque ito Fred Matiang'i. Muasire tunanto sigete orina manyete obobisi wensi wesrekali kindi gyonsi nakeba nero manyete mangana onsi na kare kindi nero manyete wanda mato president etendo matenga ki yesa gere I think no ane karo president ko kamami nera kutanga ngaki omatenga ya egaria onye Mombasa onye gose Nyanza onye gose Ngusi onye gose Ukambani onye gose Left Valley utulifu iko yani ameweka mikakati ya kutosha iko na neba this time now na ndio chiko vile ngabantu banze kumnyoka ngarra nkoro tina wano garia campaign kala yaste buna wano tukwa kwa nga omuntu buna wasene Kenya kwanza batumire bichana biachire ko shuttle fulani gose kumburuta magana bono mate this the time akobeka that security yani security area very tight ekomanga ikiara we want security toto tunaona karote na gari ansikuruta magana na kwaro chegari karomata karware go campaign gari bichana biji ko kumburuta gari ngabaji ko shuttle bia bigatiru so to be an example inga chikure iki chiko koronongo murembe omuntu kako genda gari gago kwana gachire ko campaign my type onye tori na haja match off nkinga se match genda onye tori na haja lakini onye ko nchugo chiko machegari kumurutana magana which is very good as mati yanyanzira koranga ki no ani ga sito wamangana alinga woni se omuntu organize woni singa kuganda gari gusine esamanye tenga na aigane center yaye omuntu chagari omuntu omnyoki kabisa urutwa magana binte imbiji kwa which means singa mati is doing a very good job as okorende insecurity still mati bintu na yuko chakaiga byagendera paka bono chikora chiko tangasuga already abantu roji because of unaba yandi ba na rekorumze bono nese kwa karake ntu aroje kyombe kya Martha Jensi ngaro se diwa nke garo siwe se mugwasiri ariko Matiang'i ariko che mugudano yo IBC njarengo kome na musheuna arengo rokolende kyombe kya IBC wetira sumanyakiro bobo wafura chepka tira gate abune kyombe kitariko cha tata tende timi kutane tokarone kyombe kigatenna kendo medu singandra tegas roje na ebyombe binko korabire gasi no byonse bire independently ngo korabire egasi amendo bajoro bujiko ba abuya actually ekyombe kiri karabale okebeka the idea neji toroji mata kome akwana sense mayanga ki akikishie chapkata ngaki ukifanya uchaguzi erembe na ndo kole uchaguzi upendeleo ikialmate binte binge byabere kurwa bukorukari
then ntasimama kwa imara nalwande nalify this kwa nalify chikulechi aya na chepkati atene koru yate ngaki na chimna atene koru opsiye igante ninge yobora ito chikokoru it will be fair and credible election bobi mboji ko wororo onye boko wororo sasa hiyo sio nini aya na matiangi atene koru wenga na chikoruga in terms of security ntapatia kana bai in terms of security chikura chia chikore ndoronge chia kuronge matatisetabyo akeli ekiyombekeli nkialinge kebe otatikalende buna chepkata akirete tumie karankoranga kidis the troop this are the yani abanabuchio aganisa to asebona za siasa batenerete nanda abantaba wikaba koriki bashirikiana ekara bashirikiana nkike minute nga chikura ora ibo jogoro asenjire ndonge lakini basa kwa ngamba igwana nete oyo ga akora iga which means oyo na abisete gento gete aho chikokora lakini mate karwa kinga eyenero awa agenda nere this agenda ina to kubika mikakati ayo kogenda against then Ona kiginande torigina chepukati ne ranyora nera karko soma kuru scripting ngao na bagwa siri bagaro soma kuru scripting ngao no muraibuense ago soma kuru scripting ngao na judiciary asoma kuru scripting ngao igotoroje na Kenya ne sukyo chibosio gosinande na ri oroje nandira chikoba go chibosio kyar chepukati no to kuma ngiara ngere orosa korra Kenya kwanza watu wamejipanga nande bakanyetaga ndukitaga siniga ga strike iga orale moto yikobono unless mowasiri amejipanga sawa sawa naende bwebekire sawa sawa things is not going to be good buno koralende ikiara turuchi abantu bano Kenya kwanza batenga ki ntuono ese intuliga nduturoje oyonde ga kwa support the government by the way na bekora kananga ebintu mbiroro bitalie bironge naende nonye no monte karo support monte omatetise karachi kuraje ikire ebyekire very sensitive tetakiri wasora ngaki na wano torega onyore ngano ane boss gaiga atenga kai naye wana kerege ntana tingo nchina wakora mkenga mbona na kufanya hiyo na banki ndanda na ngabona serikali na bekwe rusio gose ya support privately but rendo wana yaro kiringa assess serikali ne bwatenera maganaye gose nero yebangiro ne yebangire so abana baje gotenga kika into tulionewa hivi tulikuwa tulifanya hivi na iba na bironge maite no biko bironge lakini because of nkikuwa kikurutangani umuntu akora abwatereri bona go torona ose bona bagwasiria ba kerobe oro kiriboniga mbatake koirana nande bona baso chini ya maji go city straight asebale ken aba wasiria bona aba wasiria bona matuna baikiriga oyari kretinga after the next government ntakwa wapi ndona ai mate karolinga esre ekiaro nyenko genda nkana noyo esrekali inyisa goja tinjo wikirwa nere what's that's the idea nande bona bona ngo kubori elimoga na aba wasiria bonse barase serikali twarore musheu twarore matiangi twarore Peter Munya aba wasina bange bare ase serikali yaboni gange sta basoira sobo bago support the bare affiliated dentro ate kuchasa simio aba bonse nande mpachiko ba awarded ekiara na Raila nere na bota bantu ba ayanto kendo gwena tukomanya what is asimio asimio ne combination chi chama chi chire gosinirenga chi achire together na kile chama ne takatesha sino kweli tainga ne bona matenga bona likaringa anya no DM yagenda ere bona ere wa chingu de gotenga ki I enjoy ngai I want they want to start to sit on a round table atenga okay fine ODM nje kalente ibiro gose 100 na nje kalente gose 5 na nje kalente ibire nkiokonga ikiara all said and done gose keni yonse kikukwano gose kigakoro na participated so tuji kwanga kinga bono gali nga bono nere is one person nonye Raila na wanga kinga oirire tego chwa that political power ako make a decision erebieka
Actually, it's a unity. With the Yanwabwate vision ngaki, after this, what is our objective? To a objective yaneli. Munya, Fulani, Nkia Koiwa, so the Taba in the call. A carrier has participated. Can't one more Karanga to actually come. No, never we got you to a Tire was in Gavigari. Nay, Vicokoli. I don't think I can Nanjinga, a Kinaki one of each cocker. Kadugiriti mangana transition ni kuna uchokorekana nduarana umubunge ogadisa town eden dwale nega gargonya gote abaigoro ya secretary to the cabinet agote abuna tai obisirinde na ndini gobo etebuna nero uchobo munyakirugo ekeroririe committee ri karansa ya transition go sikwena na power agote ataiyo obodire serikali na nkiwe muntu atari ko ba appointed rinde transition yo korwa kinyo nero te ana ya nero reacting boniga murai bwensi na manyete nekingi gekwirira wasingi gukoroka Siasa bake omuntu koroka dware akeli tro karabai retri tangania kara serikali yarenge ba form Jubilee no arenge you see na ndawa no sukire ku Jubilee ochire the other side which means singa as serikali tebugati fate on him tebugati amani ngane mo trusted so there is no way bara matenga kibona ngati kwa transition secretary no way lakini dari rote achiko bara kini ate abana vacancy ineroro secretary to the cabinet bono linde ta koegwa ekiaro retro jigari in opposition so we kabali ngaki ngoba konya ikine kerokere was whoever would win or would say you see did buna bago ake slimbing aki fulani obere the winner have declared the winner all those things will come already but chief those vacancies are filled so that the when again oborai again transition yakoleki take off immediately yes ento arana David Mrate na arwe statement gitaga ikagonjora gate abuno muraibu ensere gasia na bara beta chopen liko campaign ri former prime minister Raila Odinga yole efragbera yo mabwasimi ora moja Mrate to karagate abe weekend na muraibu ensere goja go so campaign ri am campaign ri Raila Odinga kulende eregasia no gojikwena na transition go se gwana noburai gochonde bwensi orabwe ikendike kwa statement yinga kiere go Siasa mabwasimi na Kenya kwanza amanyete gento karineke first never gatai como support openly yani arekanenga ki president nere rigari there is machinery what is the machinery one security two finance in terms of finance so tena wana tena kitindi korrakana rakini rorai nere ne arta kete ko ba happinga omuntu uri atagete okoreki oikaransire korokeri kara ikaransire ne na gwateshia akali usi bono ne rare chairman ya Azimio ekarare chairman ya Azimio tai korrekana inkioro chingas na gwate that interesting aki I no support it team go fail. Ngas we support it team when you think we have already won. Ekara to win. Now we have got a cake. Here is the cake. Enere cake yetu abikire meza. Bona nti tonye na kanega. Torenga ki ayenkio kwa no kwa we cake enene. Ayana lakini at the end of the day toru orobosa. Danye karamo koruzi. Kendeke tayo morabu. Kiara you see actually Azimio usakuli ya Azimio mwinoga na ndoli Kenya kwanza mwinoga there are so many things bitali komaji completely go kuligera liga Azimio ga Frank Vera no is a male DPTI is a female go kuling mwinoga iga the Frank Vera is a male the deputy is a male now through even in Mount Kenya, where we can say there is rich in terms of votes. Avantava that kwanya song iligo koraki ego tumeka ya chenjiri. Kala ya chenjiri. It means singaki kwanza Kenya kwa Azimio
mbabwate share wata yani bono chikwende chiri chivo chiri baji konyora kionye chiarenge chinke namba ya korreki ngukinene odorende kor Mount Kenya mbabwate very bad yani go semba bwate ase birengero libabwate ngakingo musubati takobangera takobabanga one omusubati ogorukunga matakara wane karato kwanda kindani ngo matakarwa apart from being a very MP a very minister ya justice you know ekarole a lawyer ya social justice social justice ni nini inatetea haki ya bantu haki ya binadamu oino monto maji secretary sana no muswati oyo okay record ya NLD not that ngan komo jambo atarobe she's a single mother what does a single mother in community a single mother it is so many it but ekaro divination yago se karo analysis yae a single mother can be osono muswati orenge school bakanyora na bwanjani akanyora mwana akatigara a single mother yaje ko wake a single mother can be abantu mwakorote nyangi karabamanya aboguma mbwaji koba agumwa bakero monta kanda kiviyake a single mother can be aida mwaka bwo no sire no tigeire still is a single mother a single mother can be gose omusubati akanyora umwana gose nyomba still is a single mother so karato ko ligeri ko gotora ngake omusubati oyo okay nonye ore kiari nonye ore very strong inkie portion ya ninki mungno inagani na wata masomo ya korale gasi yae lakini one karato cha ninde bono kindani kia nyumba omusubati nga kia menyete mate you see no be president no wabno rabe oje bno mongno lyo Tanzania garo mongno gatatu lakini mwako ina reke naro now tochi kuri omusubati yo korungana ere mata karua asog mabwaye bunanyomire it was a divorce was omusubati omusubati lyo manene Dr. Gaton agacha nanda akanyore justice ende nande bakaraba nande baga divorce karaba chiskando chibina naliare minister aka pressure na ene security monto ya chandu kabisa lakini tayanyare kana because mbabu ata evidence maisha mangana ya karake so aso musvati olia ekarato kwanda kindani no monto wate uchungu sana kwa yale asali ya yetire irame ya pitia such that omonto yogo ikaranza by the way mongno yogo ikaranze kerogo ebinte binge bibe bikongo nonyena mo ne rane ne president na bego twala ebinte binge biko nyara koba ngabono nga amesema gosinere tenga kimekwana mna hivi itakuwa kero moswati olinere na bwate very good principle you know she's no nonsense woman tabwate bintu biri uko matenga bono tokoreiga ya na bawo kwanekera mugaso so ibinte bingi we hope nye ibinte bingi ngo kiko very straight na ndibona turuchi bono gane no bono era indasi miyo so which means inga no nyene corruption yego tebwa itaenda ko reduce kare ibinte bingi mbiko babiko ganda ngaki yani bile chini ya maji ibinte bingi takwa keupe hapo mchana otanga no ikenge kwa hiki so which means don't you think hapo tutakuwa na serikali mzuri lakini ndiko rusobo no tutamanya yakibero bere no rusobo from the latest current ngo matuna buna say no konyana ngakika oino muswati ore abo ko so chandre tabu rf ya ino matomo kongo no matekero no ane nyombe kerole no ngaki amongna yani go ikabense somugaka lakini wano ne yare igaro mongina lakini omugaka mongina lakini omosacha so toko nyara komo korrega okana mwino the other side abantu abansi kuri the head of state scandal oyo kumugwati scandal man roundly ibinte bingi yani bo bintu kete bibatayina bibatayina mwana okoliga ngaki abantu aba ekera bago service ngaki baje gukora gasi
ikiaro nyoyo kembete kurwa no liga kembete kurwa which kind of government you twara lakini bona abakenya ababagwa kachikura nkuri bara mangana yiskando ekigose barabo bagwa katu bagwa katu bereke kung ma ton muna tuba to mbwa ko ngara bakong life is hard ono muntu no tenga na ranga gali egento nkeralia oli Brighton gali akona scandal lakini Brighton yo moire gento bekire mufuko na ndo kire atenga kuchiorera ngeire oyo taranga nkikuchia gochikonkonya nanda abantu badano yo koibara oreta aro muyago boyo oyo tari ko but rende you see egento kiringa ki ekari bintu bya bikuboronge uchumi yabekere bo yabere the right way ebintu biri buna bitakeire then it means no nyinaye ayotaketo ego shilingi 200 otenga nyarwe nombuya you are able go find ye ntogokora geko konye asa matukara bos tuta tochi kobe bega elia we shilingi 200 amangana yera because ekara muntu ya kwa shilingi chiko 500 that is the end ekara chiro bisigari mate mukoraine na ndo yiko matenga ngakinga kinyanchande na otenga kisturi malizana mtu akora nte gari ai bono karakere lakini ekara uchumi yabe uchumi na wana gato I think buna of late no uchumi na wana to chande ebintu byabere bikong ni kwa nini kuna vitu vya sarikire katika bitari boronge ebintu bikubworonge maisha takwa sawa twaro mu wasiri bobolendi boime Dr. Fred Matiang'a kwana botamba semekutane menge ntwaro jana chetara kanyora na accountants abantu besa bwase account ya Mombasa agatebana wetera bagatebya bakenya na barigere limo nombaji ko chora baraye babe anne krawo tena man down daring ne gendre to sabaraye ba gutumia chibese jiba osibakari asibakari ko sekati manyeti serikali ne retara abeke bende manyano na ba ko reta chibese chikuja sab kanya man down daring esieke no ebisieri no abuno herego akomu akere karabona bani ekaroko narrow down money laundry and more involved akara montare involved eserikali ne what powers yo connect omonto oyo tagendre kwende yanyoranga kurumuinoga kweli ebantaba mbabwata that man laundry kiara mate from nowhere to one thing wana Britain one ngaboni onyaringa ki nonyega kiziga na chi chiro bakire gana yo on akara to mate gasiao wikatwenga ki ngayo muntu yaro situation so abanta nakto tenga ki amaene buna mwasi witawateba Fred Matiang'a eserikali mate nebwata machinery eko komulika paka ya kindani ya manyanga nyale bojo ngakiamenyete nyale bojo ngayarusibesa nyale bojo ngakiago operate ya molecule ya maringa mine abantu abarega esereka nadi because one through chibona na tenga senje botaka boyiki ekeromo nakiwe Matiang'a abera no gubanga abantu bakiko chorwa nando bata man roundari yani abantu batari baronge batabuga tipi koro yani maisha yao sio straight igare bintu kete bina bazingira bire binge so otebalenga bono lende kwa hivyo akona nabwate kiparwango the first thing yakora aneti abantu aba so that man roundly pechikova na abantu aba kipenya basa serikali even himself now the problem yes engineer na takatura nda somutu como kende to kwena turabura na ntwaroje ekyombigirya so agateke ko boli abantu igoro ya integrity issues ne kyombigya bisu singi ko bakiria ko boli ekero birogo ntoroje songe kina kya ngere ya jagir kumuleku abande mbare babwate binagete betakere na batangwe mbaboli uburayi ntujuko kwanda we katwere ndi cross ensemeli ndi mutumogo mwajumurire ni gotwenda tukumulekera mangana siasa nakyanda tukone kwa sense ito ya Kenya karutore na engineer Kennedy Omwoyo kara kumulekera gotoerera kabisa twamanya asobogare na asobo imego tosuka gwera natora sentu ndende ya kabiri Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Soa
asu mutandao ensemo ya YouTube urikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi sabaria yichi kilomita chinyinge niyewo chaka nekerengererio kyo gikubikirwa umukia yaunchuka nakoba obwonchoreria obubokororekana asumurubilyo gwesabaria yobwonchoreria nigo tokwemanya amanke iguru yogo chako obwonchoreria koremereria na boigo kumanya ebitango biria biraroro boigo nigo tokwirira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro obwonchoreria bwebirenko bigoro mwancho mulina kwaria ririme yo murubiri bwe sabari yo bonchiri murubiri kwa yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikidegeka 15 cha mugaso imeya Ndizi TV. Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma, arthritis gusuko bimba kwa maboko n'amaguru, fibroids, diabetes gusuko burwiri bw'isukari, cancer chonsi, libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha, high blood pressure gukeyo burito bw'umubiri, amarwiri yerisangwa, chi allergy, gastritis, fistula, bronchitis, epilepsy, ulcers, insomnia na yanda mange. Machine cheito gochigo kurigere choka dutogo koereza bunurwarite wata tebina yigabu na boti mkurara gabu ngoigunda bobe igabu gentu gete na gintu gete ngokorekana kiri ekaro tu anyore tu akuri to konyoro murwiro oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage. Nabuku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Omwoyo ase namba enoti sano na ibere isano nemo kianda ibere inya gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke boigo nabuku batalira ase nsemo ya kisi yogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elyo bwikere abarigereria kuruchi county sana na ibire ekyo kirasorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isano nemo ibire isano na ibire eyemo elyo togwikere gose otutalire ase chiabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekero kogende nyakoe Wima Electricals and Electronics nabaoni abebintu by'okuyiga kestima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cy'ukoberia mache DVD players chi machine cy'ukogingira ebirobu byestima bichi ina ao power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasiri chianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, a room number G2. Na boko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
Mbiamono mwanjumuli ya kero ndetu kutubwati ya kero ndetu kuanda mangana siasa kero political analyst ito Kennedy Omwoyo arase studio to kuanda buya ndetu kutuerera na kutuigorera igoro nga kichikore chigwa kumwako yo na raliata kero koru ambara byantu bawusekane te gocha kero tu akora sintu ndende intanga na ndetu ikire ya kabiri nayo ndete kutuma uchumbe yao ninjiro chege ngo jindo gochisoma kondete turasuka keigo rikonye tutarana somo tumuko engineer ntu akwana naki integrity issues injire abarayi babwate nande bagochikuligi ebirogo abantu abaguriye ebirogo nande babwate integrity issues inketa keriko korwelinde batangwe mbachi gukora ebirogo mbachi kubuli ebirogo ebyo sebagendere koliye ende bachi kumaya gochungusu gochesa mutukari busi exactly. Now bono torochi a number of wase aba aspirant wase bali bachi kurana ebirogo abange babene mentioned tochakira mu nga songo tochakira mu ntokoro nga nere baba yao tochi mu ntokoro nga now the running mate ya Ruto I mean ya Ruto and many others no anyino ga gusinta bwa Thomas kokoro nga manduko oyore wakora port ko nyali bali masaba nero very mentioned. Now IPC as independent group was IPC bunere yani etenerete ase obochore oswaso asabantu bochoro tebu atinguru gogo pa nga bona tigo ko clear unless yete kebere korkot court nere go proof nga ki omonto oyo nyenga chagwa monto na gwatega tabas como clear monto na gwatega tabas como clear yani already batanga nchi record chiria za IPC so that yeka rogocha kwa wanga kai Brighton no ma tekente hapo ulikuwa namna gani ilikuwa namna gani na kulingana na masharti yetu you are disqualified lakini rende unabono omuntu korunga nere gachagwa who is not running media deputy na ndebo mobwa Kenya kwanza correct omuntu riasa ko bad it means nga mangana aruta correct ta ko gendra ya ikare the moment yako bad nga toisaini ya aruta mesha niko ta kuligira ning media you know you must ekaroko correct about presidential ekaroko with the new current constitution ekaroko chikotenna nga bono gotenna nga ne nkorani for those presidents you must have a running mate so nga kiuchi wakati chiko ta running mate lakini tabwa the provision yoko chori running mate ende one of you see time area yako chorwa takorete teyo which means already automatically red card lakini boniga korengana na engineer no teneni kashagwa na taboli kirgo William toketa that's another scenario pasa ko teneni you see itakuwa moto akoranga abantu bono Kenya kwanza na ndio wana tapata that political favor abantu yani sympathy vote yoni matone you see no ana serikali arojinga omuntu tsako motanga na yego twara political favor political you know sympathy maro mata nga maro muna trojika kimuro chimwe serikali ga muna ono ya nande mande bansiekere na ndo muntu na chagartega iga nande ba korreke ba musiekere so abwe serikali kuikerigereri sana etenga okay umuntu na bwate integrity issue kote tera correct tera mo proof ko scenario guilty so until proved guilty that's when that's come so that ba my anyway yo correct yo can try ahead lakini abantu na babo songo abantu babo na babo baba yao abantu na babo manduku kwaziwazi wameenda kotini ekesi kiabo kiarrekanire na nekaro kiarrekanire kesi kiabo ngakigendrete so what's happened aba already mbabwate proof from court mpaka rigati na chete court ya kana mpaka chi bail in about to see some one ertro chire batirende ngira take effect ngira ande kotini kebe determined abe charged ekara bele mate you see ekara tinga king kwaiba nkinaiba esimiye kai and the proof reading that I've stolen this na kumero you know no bwato nga kesi uriba ukakwa ni namna hii ikapatikana namna hii bono ndika chawanga yoko morete of course ngopwana bale of course even TV arakan lakini where Ikobona it's like muna bono matwa wote magana manga about Ruto now the other thing getting a key this deputy president
it's only that say tunasema hiyo that's a parking dog kiagara hiyo mtu unaongea lakini hujamprove of course naweka kene kwa nendiro lakini turamprove musomo ndo nito kuma tinga kinga wana tinga am just parring you to jokore kwin ikiatu wa tiene proof proof anybody can form a scandal ago tinga mati muno ri ga Brighton again tonkiri kiari ngari ta nai kwa ekorete yani political mileage ago salary so until no tinga ki okay taenda wana court on proof amonto ya tinga kiti atrara karo uchunguzi waja tufanya hivi etayo asego maybe go dildali mwisho ikine kiagara giasira the same thing that these people that's what's happening so until abantu ababe proved by the court yebe judgment ama ene banga kibone karwa kore kwende mastaka ni and the judgment is this that one IPC nebwate all the mandate nebwate chinguru chonsi choko gutanga ekero muraibwense like one monto gurunga songo mbabwate all that mandate ekianere kante waswas alifanya hii akafanya hii akakora iga one monto yote ngakitata bana ndio ulifanya hivi bona you are not fit to hold a public office songar go chikoba singori boli inde tiganda boli edinde litangani ken muraibwense Uhuru Kenyatta na William Mukonyo yekera bago service 2013 na barumba bwate kina kya bwatene ndiase ekigambere kanene gense ICC neke baraba gachor nande baganjira bakabori chigura ekentegana kero ngo bakero musingi bwaba bande ekara bwo babona ngo ba ngomomochole oligereri. You see now, like when I want Ruto na Uhuru, it was a unit of purpose. Actually, it was unit of purpose. Ngamba koresta bakaleta wachambasi maisha ikapotea ya binadamu. You know, integrity, it has so many things. One kara igalinga integrity ngwa itete. Oliwa. Aya. Kugoche the other side, abantu bono muna babo gachagwa know that babo Ruto integrity of stealing. You know, integrity of stealing aki roundary man roundary. Omuntu uno yo 30 feet cover in the office. But rende kwa mo proving. Ora proving inere shida. Inere shida. Bono you see no ana IPC karoba kore kwerende ase Uhuru Naruto. I mean sorry, Uhuru Naruto ba wao walipenya. Karaba irugari ende, karaba cha back, karanga moro chima. So that the landslide was there that that favor ngaki mate karamo ndondera ogufenga nkia gwakira ogwaka bosa iga tikabono tikatoko konye. Nani neri ngaki utrochona mnaona ndandeka karako chakachagwa nari ngakikai yani ese njibara bono kwatu ninde gani Ruto nandako chara ga naye kute kwende gani tikora njitato mwana ito ebon egende gende ngajagere amangana ya siasa kere bini ko chaka bantu adana bata bana nianda makisiasa yani go ba kondigire kisiasa dana songa bona jito kuri kiro kya Mombasa ena ba dana kisana soka to Mombasa akashagwe sari achoru ko be running mate ba dana ki wana nianda makisiasa ina ngo geria changia exactly ekeru na bono songo ama onyo linge ama tebona ali no you know it's like a songo tosa kuli ko Nairobi mbona kusema kuta Nairobi kiano alinge which means hata yeye mwenyewe na ama tinga ki magwaso naro omuntu kurunga kidero olenge gavana Nairobi mbona ametoroka kutoka Nairobi ochire sobo Omabe now lakini ndega chagwa it is the first time no nyene kralenge omweshimwe kursobo tairi okay no nyure yani karo this scandal chagete konyatara proven oma tikiare ko bango monto yuru court na ndo very proved nga na ariete chibesa gosina akorete bintu gete agatengo seirani okay or in the office angepenya lakini wono matege ni file chigo ire just think those are skeleton file you know a skeleton that you don't have to get evidence kubeke file elime so that you answer ko chachi umuntu bono watanga kitiganda ali evidence ngabo tukimboge ndrete bakalini ero matina what chances you wetetea but the rest abange ambale erebu ne erebona that figure na barabe arapenya turu lakini abande mbabwate
integrity issues. Kennedy karatondrede ngura ikature twaiguruta gote abune state dina nigo ko kare bintu igane ebone state ningo ere nambare ga uja kwibeke kara kwa ne state ningo State timati ko sega banta bange maitinga state na wakora ngoli no uru lakini state maitinga ngoli wakora who is working on you. You know, orugo moroche that river. Lakini behind him, ebintu biroro ne binge. Estate abantu mbaro batamanya kantinga ningo. Bali bago ikaransa bamatenga ki your excellency. Na ye president eto na ende to sigete na to kora this. To decide this is what it is. Na to kondo kolega. Ebintu byo borongeiga. Ni tsokwana tokango monto ri na karanse gari na no rugo jo karanse kero keriga ngari kucha kaka hapana kero kirite ndo karanse iga ya du masa abantu bale parking na nda ndo barabana bali karanse ngabono Kenya ntabuate go seneme cyane go se Kenya yabere bankrupt but no tenga ki president Kenya to wate debt go senete billion ni oyo rochi billion ni sana oyo kwende gari twakilia mwanaye banta abuto basiko bandarete batamanye kaneti no na to ma no anjiti manyiti amna utokora deep state baro bali watenga ki Brighton nero usumbwe serikali nero go kore minteka vile I president nero mondo nero ko hard time to manyeti you know they decide by president I want this the way forward part to speak buna mono no anekero mo asiro itago tenagali mambi I've got that instruction in this unokoboka ekenekte tokole maybe nyankuru not lift maybe nyankuru kambani nyame pinkoro central ebintu mbere gali vire gana so what you want to do to kolega after some time kwa mangana ya ameenda chini ya maji mangana ya bintu mbijo bono Ruto William Samuel Ruto yoro mokonyi bumurai bwense bono boni kera tararu obisi nko mwaero boremu nere nano mokonyi bumurai bwensare nero twara boremu na njino ni chikureji na bongo jire you know Ruto obera serikali Ruto obera inside kabisa serikali uhuru wako boka mambiga wakara my deputy ngaki kwa bokire bia ngaki mangana omote but somewhere ebintu bikagenda kombo ekere bintu byenda kombo Ruto agatigara uri bika oyo toro no ari serikali igo Ruto ore monyene na maetenga serikali ngaki cooperate anajua si anajua ekara manyete bono nkikiramu ngasi na maetenga serikali ekere bintu biriga byokoro kabire eyamanyete very well na ande esipoenda burongi buneta keire ne na maetenga this the way forward apa ndo tunaelekea yes ngone na maite na manyete kirutwara kwaniri William Ruto twakwaniri Raila Muroringa soma bwa Kenya kwanza kurinda abandi mbali bakuriye birugo by'uburayi ntubwate Chimi Wanjigi Savina Party ntubwate Mwangi wa Iria Usawa kwa wote nande independent mbaro abange ntubwate Ruben Kikame James Kamau Gibson Nganga Ruth Kimu abambali bagirete amasakarabo litkurigoro usisinginaje abana borobeso kiri inki ekoro ya sense ya Kenya nekro rina abara bakurikiro ke president baraba like one in seminar like in America those developed countries na bako nyara abantu bakuboli abange so it means one there is independence yani to arura so possible so mont na wonder kwensi akuboli no bwate you are eligible so long as yani no isaine kuboli asekero gekyo ekiera nga no isaine na no mo Kenya ekero no mo Kenya na bwatu possible kuboli ekero kende gyos freedom of speech, freedom of doing anything. Kero kwa eterenga binte bino korteke. But the end abantu abandi mbare aso kubolia one aso kwemanyeka. Mate kero muntu gwaterenga ne kubolia president. That's a top seat number one.
go kwemanyakaniria nga wanchigi na aboleti and all that yani abandi baro yani asoko bori asoko kwemanyakani not really passing an end kuraji ko ira ya lakini kwemanyakani so that the next time no aira na aira gosuru to aira atanga uizi wanchigi umuntu ori na ba 90 mbena ta komutenga kinchwengo ga na ye kala trochi like for example nkwaro je karo mwalimu dida very poor person yani from the ground yani from a humble beginning oh tinga national president paka ruto jikanga who is this person who is this a teacher utaita kwa ule president and by the way he got votes as atanga omonto yondo at least trochi kwa imani and I think everybody now in Kenya knows who is mwalimu dida hata wewe uko unamjua lakini unajua so this person na wana matina ali media kwa nanga kinanchi na raiga iko na bwate say in the government iko abanda abange unaona you see about unaona balinga I think they are now scaling down and eliminating. They are about maybe around 20 or something. 22. This 22 now what you got about 57. Now they still aba integrity issues na rango korengo cheri. At the end of the day yabantu yotora maramu na bantabake. Watch ko. Na ndego ikibanta na baranga banta ba very cleared. Ngochi kotora to integrity issues, running mates, signatures. Kera you see you must have those signatures. And even they might not have that money. You go deposit so that you have a cleared. But then they pound and be so get. So but something there. Kero tuendelete tianda soma SMS inge tuma kwenda kuna brekeni oyo otena Kennedy Omwoyo monto muya muboli ningi atadenede koru kiogoro akonya abantu ba kiogoro namanyete oyo mfini no monogaribu abanyari bali bonsi thank you tadenede dendo konya abantu ba kiogoro ngi tadenede kerogo nalo kurukana erikiogega koru bonchali kerubo family korwa nobo umugaka n'umungina igo ebwate amaseni ekorawa aminedina weneri kyogeka kurwa bonjali kerubo family ekorawa na bayiboli umugaka n'umungina nigo ebwate amaseni bibona yote na karwa na raira tigabara Kenya kwaneri engineer Kennedy Mateina no tore amo koineri kyogeka kurjinse mecha bonjali nara sa heneli anyora hote anwale imeyumrobere kurjinse mochi chabo gita hote abuna no ale naintwe hote nambia twendete kukwana igoro ngana siasa na ndemyo endete kwerera engineer na hala kwa morning Brighton engineer analyst how the day started beating us kale how state disobeyed court orders na by ministers campaigned way back 2017 deputy president rebelled against his post number 4 how the obotaka na obotaka na buruire na obuagarire to endete kutikara magega ma how let us pray peace in our country oinya simkurchinse mochiri chia anyanjwa Iradis nyaboke agoteana tigato semeli na Kenya ntutwaro morembe gochi ase matukaribosyo biyamona engineer Kennedy asogo toerera biye kerandete ko toeresa na kumanya igoro ya siasa ngakiendete kwan full na go fold meyense ya Kenya Edwin biyogo Ode kurujinze mochiri chia nyanjwa te anondi me yumrobe na go kremono na engineer bana mwendete ko toerera abu mambia naro kurukuna enali mokaya agote nambia mono ekero mwendete ko murekere kurwa ngo gate na Ndizi TV anene kero mogo jana Kennedy Omwoyo ategete kulika agote nambia mono ekero mwendete ko kwanda mangana ayu siasa bono Kennedy ko tukwirina ogo banda turtuma Kinta boriti bata ngan kinta boriti. Kinta boriti kero ya kyogoro okonya ba kyogoro. Actually na tenete. But thereafter na kina tenga sometime buna wana onkalia. Inkalia totebe nga totebe sono mo MCA. Omo MCA bantu bali banka. Na bomanyete. Na ndende karonche karona tenete ritangani. Kana alikereti the way dringa inki omugusi osinki omonto omonyari bali agikokora agikokonya but rende na politics omate politics anything can happen politics na bege ntogete ka formed kerete scandal so that omonto or the right person akareke atigusko na rende after that I went back to school
I got my first degree. When I went back to my master's, there is something very better. For example, you know there is a I was stage get I think I fit here. I cannot fit. You see, to me what I'm looking at, if for example all yani keeping to begin I want to nyenye konyari kana I be maybe I'm inside the county side that thing I keep na one, for example as an engineer or thing I kiwane kare kana sidati gali na boko te yomo governor go say whoever will come to correct this onye ne chipara onye ne chikwerende. You know, you have somebody or advice what's what you're calling to now practically than somebody or under politics or you see near the politics. Do you think again take really ngekonye okay it will be now gekonye but rende bona soko chambwa na komekia say county terrekane you need somebody on the ground according to the bironge. For example sakora na one of na like in Kisumu omonto kurukunga nyanyom the 5 years only terms I'm a change Kisumu to be the city omonto word man. So this engineer with that maybe that mind abugate if this personality this mind anyebe contentable I think the next time na wana ga kisi ndutageta to this good streets to toros this and this an idea according to the county this an idea e kera no ne governor whoever will be there how we can answer a panel on the agenda on governor this is what I think. You know, you sit with brain with the doctors, with the engineers, with the planners, so that no any town yaito erekane ngo shine. So bantu once simbanya kogenda as a siasa mbiasa na engineer okogenda kwa Karonso nzwaro jina nero igiri gisigina jacha ya sense meri ya IBC kyombegedene tabo joni jimbebe na nguli ya lekirugo ekenene giense ya Kenya okosuko kwa Karonso osekara agenda tukuchuika setebe ngi kolengeta siasa ya Kenya kwa and right now tali Kenya but not yet ngoko ira na gatigara akagwiti condition actually Karonso is a confused person sorry to speak na anda kuganda kulikuwa yesco igachete isco to negotiate sana Karonso is a spoiler ekarachete isco I think akagenda isiko to meet maybe where commit so that anyorere libagari yo negotiate anki atagete ekiara isi Karonso gote nas independent una nayo manyete na gote naratene. Do you think he can win to be a president? I una manyete ya boy kawana tinda manyara it's possible, it can't work and it cannot be but rende omonto na maitenga omonto yonsa komote ni kurugari ngende gate no shit ache gali keupe ekia na what followers bae baro paka no engu siga baro bali bate ni chama yae barororo ngate ngatu akire kwende at least some numbers yale ko genda se fulani kia correct kia very spoiled lakini gajete ala just ni kia wipe it's okay fine might want the correct ni kia wipe asiboni gata kunyara korwo because of last time to ponte gata kunya nero raru as a person but still again take no class as mio so ta kunyara ne era as a person na bakorwo but yeke mbona ke kote now umuntu yekara achire for example might no nyene Kenya Kwanza they are doing analysis kotenga bon ukambani if ose Kenya Kwanza pasa konyara go 70% nchenyo wale go 40% ngakinko korandi this votes ndare Karonso nse abakamba no abakumugwati so it's like onyore go 20%. That 70% asimi yale konyora ya chirase as this Karonso which means that number of votes ya correct. You know politics na bamonta go cheza omanga kika ntakomeka Brighton kurusenguzi chikura chiri mu governor yachi konyara go sekorosobo na reduce abebuni project so comment kuruga kurumata at least my number ya correct ya chirigo. That's actually what's happening kogenda kwa yesiko go seko move go chi kwere ndego chi korigweri kwere ko yekarogo actually
it cannot, it as a tainga ningo koira, but there is a move, there is a move, there is a plan, there is an agenda. Agenda ronga asa kokoraga ya nise, aiga to imokigoro, aiga to kuimokigoro, chikure chiakorege. Lakini bono Karunsa sikuira asoma bwa simiura umoja na harete impact sisi ko asoma bwa Kenya Kwanza impact nero asoma bonde bwa nsiara irane aisiko drop e presidency of BDI bono asa koira na go sen Kenya Kwanza aisiko so Kenya Kwanza kwanza kera to jinde asimio nera what the problem the fact that inga mbamo majority are running me which means nere is looking for nere calling a political favor nga ya yako tenagari or kana kweli na Karunsa na soire recognition actually that's what he wants recognition nga uling Karunsa gali na kiata get a deputy president but koruo mwanzo ebintu Karunsa akolire imekosa tukwe na imani na yeye no aninchi kosono naye no ina bakamba banyene batiringo umuntu ibono is like is I'm to confuse ndoro just tokoro na stogochi umuntu no umuntu bono toretere yani we are confused therefore umuntu yobone karariga na muina atenga kyomanye toso kokoraga ozagoska uchiga kwanza kara turagambage oso nani ngoswagari nchengo chokwa gentegete. Are you seeing the thing? Amonto yama tono kurumaina ya no Kenya Kwanza gote na konwenza mngaki moroji no monto yolinge ga Kenya Kwanza trochi mai go tambira abantu go moroji Kenya Kwanza nero. You see, that's how politics, that's how chikura yani you know you koria ganto gete scandal gete ukonye pakandra kweli kama Karunsa nyolinge ga na ndo tambira kurwo ahubwo Kenya Kwanza nerendo kwanyaranga kichikura cha sarikiro. That's how politics is being played. Lakini rende as bunaraje ntobwate abantu abana siasa bakonkoro bokamba bate ni mara na bate na ayo momuro yo minto na metapotea. Why do you think omonto kurukunga dande last time to kwanda omonto kurukunga Peter Kenneth na matakarwa? You see, Peter Kenneth was equally orengo monto liko tenabe running mate. Lakini yakarabata ngaki my sister, you see, you are my brother, you are my sister, you can take it. No, let's support gato sirane to sirana kurwana kuru again take go kira. You know, we are now working as a team. Go kira gari. You know, muna wono ga kusi abantu bande bamayete the meaning of that flag akarokore bande leo koraiga ngine president yaita it means a lot of things abantu batamanyete ekina kikoranga muna wono ga kusi ekaroto koranga matyanyu tena tenegari as now actually na tatenga wono tena number 2 bantu bamanyete the meaning of that no konya komuruta magena kosokonya komenga makindi ekarabara amanya in fact ekaro muntu kwa berekero keregaria igone ndiko matanga ono yani no ana sogweta atanga ka enendo ya matyang tato mokone na yurare yani kwanya nanga no bwate that a political mileage na the respect because lakini mwone kara munya witana project muna wana yonde Karunsa yaga ndere wita abantu abamwabo aga ndere wita umuntu kona era professor Kibwana umuntu kurukana era Charles Ngiru instead wanda ko chama as a team eserikali ko soime abantu amba bwate sei abantu amba bwate that political mileage bagotebia yonde bagotenye webanyanya Raila bakamanga look here your excellency we fought very hard tukakurwanira tukakore kwerende ne toangoga turujamba bate sei lakini nekaro yako nyako bako boiko baka kuruga iko baka kurumata ko barata kurujaga iga kwanya ngabanta abone metu yawe yakore yani everybody. So with Karunsa what I can say not much as that ara kore kwerende ara leta wakamba together but asogosari. That's where we can just rating aki asogosari very smart. Tuakwani mono mangana national politics akiona na bajidege jitertenga turere na se county ya Kisini ya Nyamira engineer orocho mugusiere asega tuende kwa na siasa mugusi obekirwamo eline no nechikuru gitoko genda tuchie chichigwakwa etarira sima tobamo tuenze lakini umuntu naro tobekiramo buno mugusi. Now, as one for example, Kisii County, as one to our abantu babere, atuwata abantu babere in Kisii County, and then abantu babere kunyamira, abantu babere,
nkibaho kikoleta as omugusi now yaberenga abantu aba egento tugwenta ono ko analyze abantu aba what is their base the base yawe nerali no muntu yawa sobisi kweli ngakyajo konya mugusi muna bono aso muntu muna bono mugama no gikoswa ase kwa mugama Kisii County was Nyamira. You know, Kisii as a whole is very rich in terms of resources. Actually, that's when they kuranga ki abana baitomba bwatigas abana baitomba chandegete. If omo governor ogoswa nanda make the use of those resources, in fact we could yani atora yanga to bwate ebintu gete bikoto konya tawa ebintu tonya korabna mon. Ekiagara wano, for example, to sakorate omoga the outgoing governor the last 10 years inki akolire ya konyira mugusi na otra nyanga ndo bwate more questions than answers the same thing tusakubuli umunya omokwenda omugabano Nyamira inki akolire the next 10 years akonyire mondo Nyamira but then there are no more excusing arende after the death of the former governor or Ngororo na bora ngorende tabu ata tatinguru mbono matali yago piki bintu gota tenga Nyamira actually nto by excuse lakini de karto gocha Kisii County ebintu nebingi santra ebo okay ebi yakoliru tu abirori na nde ntoro chinga kibikolire but then at the end of the day ngaitogochi lakini bona Nyamira engineer gwatebina Nyamira tora murusi orora kego totene miaka ebira ko bobizi ntwate bana professor Nyang'nyong'o abeire miaka 5 yo torisi kurusi 5 to minus ebire ni 3 igo bonto tebena ni 3 ara bwenyalibo eyebire rende nyalibere ngakiatara you see now Anyang''Nyong'o he was selected directly to be the governor now amonto korokunya nyalibo was the running mate so that when you look at the constitution that when the head in terms of either was said death yeti go second or your text number 2 takes over number 2 takes over bono mata ago chikorikira file chao ngaki ngaigwa korate waikira uri mata alienda ku office full oyo agaika kanyana ngagere katikati tama itigende keroro and you know with even first of all oye karago so one administration we can't answer kubeka administration yaye answer kwenye banka number 2 resources ya inga kia nyora number 3 avinga ki inkie priority ya ingia jokara ekaroka hao kubeka binte bikonya ngaki time is not on it time ya mwere yes then Anyang''Nyong'o nyaga so ikaraso integrity ya yaga tenga ki first of all and the goodness mo governor Aksum I can give mo gakoria we can give him my to tampatia credit erino mo governor Kakamega na mutu anonyo chaka kaba kabe style getega abuna ndo bakoregas integrity yani otinga kibese chi ekekara you see omo sharo nenkonyora no ngisaine so from my salary ntafanya vitu sangu chibese chiuja chik from national government nchibeke chi project chikorekana then that's why Anyang''Nyong'o ibintu bikorekana aga ikaransa the round table whatever I want 1 ngango planners 2 ngango engineers 3 ngango the stakeholder 4 ngango this other department doctors and all that they ikaransa on the round table ngakitokokora for example like unaona ga Kisii situga the planners bara wikaranza osa kwikaranza ari Kisii orera mabati ari gari yo kiyo getere ari nchafu ari plans watu ngakiga igaro chiga mheshimiwa mabati aya kana bwate all those powers no nyirandiri ari kwanga ya fulani igakobeka mabati ari nse abekeno sine mall getere gari very unique chigari chibona unaona tubwati problem ya parking chikari chini cha parkinse igorane chiduka chire igoro ne abanga bakona chikwerende igoro ne chiofisi yani it looks very unique paka mwatenga kai
Engisi county yenkisi ito engineer jinsa jidu jarira kera kini kero daike yamo chitega jidu jarire entu arana raira muro ninge kara unfair running media mbara magwasiri nda katana naro chikuirari baga chichinde mero banda kata treasured national treasured ba wikiri ko baranya naruto nere kara kwande na choreta bantu bae entu magusiri bagalita sabo mu Kenya kwanza gosasi mio ndiroro sokuliri kwa as long as Omogusi as new and as long as and you'll come to tell me as long as Omo governor is very close na edit as new there is integrity issue here ida na agenda as ekiagara monto ri korukanere leader ya Asimio na manyete na matinga who is this ngongo deal nere. So umate ko kiraiga karo montao kiraiga umate I expected him wana tochi dia go ta orte nothing aki agate na ka munye kerogo aka kero monte kerogo aka kero monte kerogo aka kero monte kerogo. So I expected him omuga ko yo ekera ko atenga na gaiga atenga ki ongwae na moire kerogo te lakini akakira. What does that one mean? Questions. So igona wanzenga ki nonye mo governor itore very much very close. Karo to kwanda uchimotu. Sorry to speak. It might not be good. Because ekaro korra koronse gaiga amount kijana ekoro kunga Simba ame outsmart this governor. Keno ne karokwa chikoro mwako aliko wanga regions in terms of regions ya watu wale waje kumokora siasa imontabe tena bwaningo Simba. What does it mean? Kuna issue iko mutambwire you know something like maybe tiato bike wazi ikiera tenda day no mogusi igona kingo tenga mna bono gake asogokora omongwano yitokoro nganere Simba nyasa mokonye ama whoever omonto yaikaranse abekete stakeholders on table talia sogo ikaransa kubasikia understanding us sometime mumonte karansa aliora amabantu galio koraki galia mapaka wana karole galio likiro seda bise minister abweli ingeta watanga digankire bona no ceremony yani kwa ne gali monto ngacho ko ngakisiga omo ai karansa tinga ki abantu ba muntu bagusi mwanchore wewe nyamacho gosinga ki bona take tokore gasi nkimote tokore abantu bache bai karansa ba matinga ki governor this is what we want to be done. This is how we want it to be done. Give us opportunity. Kiss in the next 5 years. Atura no nchi barachi gwete Singapore. Echinde iko Singapore. And the kiss will be another city. Mbia sana engineer dia tu butika to korera lakini lingana ya lio mwere asese kende yamo kuja sumo njumurili kindly. Mbia mono asena ande mandie ye. Na ande rende ntoke ntre kunyo chambo egusiye ito. Lakini rende saba kusiba mito. Na ende saba mito. Na into tigabono ga seito toranga kitochi chora barai baito tigatoranga murai to chora nga kyo chotokone like na abantu bali muna bona tingo takanga gosenga omonto kusimba gosomonto kurukunga machogo bure nga nechibesa bako nganje gosiani bachiko nga bachikusera no ono monto mugo ikaranza mukwane omatenga this what it is nero monturabe abe very flexible ale tabantu on board stakeholders on the board so that tobange ibintu ibangoronge kisi then we move on. That's what I can say. Mbiyamano engineer mbiyamano manjumuri na ikara kwanya libagalia ali abena kodiri murubiri Jones Nyamesa mbiyamano Sara Beki mbiyamano Andrew Matunda Lilian Kemi Agnes Makoli Esila Kimtai Frida Winnie Deni Bichanga Example Sikwebo Ndabu Elikiosoro na bange mwato majijumbe chenu and tinya watire bagali usome kiara engineer to eresira mange Alfredson Kifarusan no ale biduriski yondi mbiyamano na bange mwato majijumbe chenu Fred Munene na inu mbiyamano